Ntate Mphale ke a o dumedisa ntate. Ke a dumela mme. Re o amohela ho Maafrika Radio Television ntate. Ahe mme. E ka ba ntate Mphale maikutlo a hao ke a feng ka dietsahala tse tsatsing la kajeno mo mo ne le lebeletse Morena Kgwabane ha le mo a sa fihla? Maikutlo a rona mme re le tjhaba sa Mathokwane a phahame haholo ka diketsahalo tsena tse nne ka di tlo etsahala tsatsing lena ya. Re le setjhaba sa Mathokwane ehlile ne re tsheheditse Morena wa rona wa Hatshiu hore ketsa ene e tla etsahala tsatsing lena. Ne re tlo etsa ntate Kgwabana hore ditaba tseo tsa di etsang tseo ha re di kgotsofalle re le setjhaba sa Mathokwane mme. Ya ntate. Ahe mme. E ka hodimo mme wa ka. Re le setjhaba sa Mathokwane mona ya. Re ile ra bitsa ba ipei ka dilemo tse telele. Morena Moeketsi ile mong ana pakela mmuso hore ba ipei tsatsing lena ya. Morena Moeketsi ho so ho e tlo ba yena morena wa rona. Re le setjhaba sa Mathokwane ntate ha re ya moele boemo bo jwalo. E le hore le ha ka fihla mona le fa qeto hore o hlile hore le ikarabelle ho Morena Moeketsi ha se taba le tlo enka Ha re tlo ena. ya moela mmarona. Re tlo ya moela. Ke le buile ntate. Ahe mme.